そうですね。27？ 8じゃないの？27が回数なしで、27に入ってる。I can put this mat if you want, because the floor may be calmer. Saved my life. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Vishnupad Paramahamsa Parivrajakacharya Stotra Shishimana Pai Charanaravinda Bhaktivedanta Swami Maharaj Srila Prabhupada Ki Jai. Jai Om Vishnupad Paramahamsa Parivrajakacharya Stotra Shishimana Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj Ki Jai. Ananta Kuti Vaishnavini Ki Jai. Namacharya Srila Haridas Thakur Ki Jai. Prem Sago Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaur Bhaktivinoda Ki Jai. Shri Shri Radha Krishna Gokopina Shamakund Radhakund Giri Govardhan Ki Jai. Shri Vrindavan Dham Ki Jai. Shri Maipur Dham Ki Jai. Shri Jagannath Puri Dham Ki Jai. Tulsi Devi Bhakti Devi Ki Jai. Shri Shri Radha Govind Ji Ki Jai. Shri Nitai Gaur Sundar Ki Jai. Jai Jagannath Baladev Subhadra Ji Ki Jai. All glories to some of the devotees. All glories to some of the devotees. All glories to some of the devotees. Gaur Premanande Haribo. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya.
Narayanam namaskritya naram chaiva narottamam devim saraswatim vyasam tato jayamudiraye. We're reading from the Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 4, text number 27 and 28. 今日はシュリマッド・バガヴァタムの第7巻第4章第27節28節ですね。Yada deveshu vedeshu gosho viprushu sadhushu dharme maecha vidvesha sava ashu vinashyati. Yada, when. 松村さんお願いします。何々するとき、 Deveshu unto the demigods. 半身たちに、 Hanshin tachini. Vedeshu unto the Vedic scriptures. ベーダ文献に、 Veda bunke. Goshu unto the cows. 目牛に、 Ayushi. Vipreshu unto the prominence. バラモンたちに、 Brahmana tachini. Sadhushu unto the saintly persons. 聖人たちに、 Seijin tachini. Tarme unto religious principles. 宗教原則に、 Shuko kensu. By ye unto me. 私に、すなわち至上人格主神に、 The Supreme Personality of Godhead. He said that. Sha and そして、 Soshite Vidveshaha and Vedas. 妬み深い、 Saha, such a person. そのような人、 By indeed. 本当に、 Antoni Ashu very soon. 非常に間もなく、 Manaku. Vinashiti is vanquished. 滅びる。 Translation. When one is envious of the demigods, who represent the Supreme Personality of Godhead of the Vedas, which give all knowledge of the cows, brahmanas, Vaishnavas, and religious principles, and ultimately of me, the Supreme Personality of Godhead, he and his civilization will be vanquished without delay. 27節翻訳です。至上人格主神の代理となる半身と、すべての知識を与えるベーダと、メウシと、バラモンと、バイシュナバと、宗教原則と、究極的に私、つまり至上人格主神を妬むようになると、そのものと、そのものの文明はすぐにも滅びる。翻訳終わり。Text number 48. Nivairaya Prashantaya Swastaya Mahatmane Nikepi Virochitam Nishyepi Virochitam Nivairaya Prashantaya
Vasantaya Mahatmane Radhaya Vairaya Vasantaya Vasantaya Mahatmane Vairaya Prasantaya Vasantaya Mahatmane Vairaya Prasantaya Vasantaya Mahatmane Vairaya Prasantaya Vasantaya Mahatmane Vairaya, who is without enemies. 敵がいない人、 Prashantaya, very sober and peaceful. 非常に落ち着いて平和に満ちた。 Vasutaya, unto his own son. 彼自身の息子に Mahatmane, who is a great devotee. 偉大な献身者である人に Prashadaya, Prahlad Maharaj. プラフラーダ・マハラージャに Yada, 何々するとき Nani to yet will commit violence. 暴力を犯す Initiate, I shall kill. 私は殺す Tapi, although. 何々であるにもかかわらず Vara ujitam, blessed by the boons of Lord Brahma. 主ブラフマーの恩恵によって祝福されたものを Translation: When Hiranyakashipu teases the great devotee Prahlad, his own son, who is peaceful and sober, and who has no enemy, I shall kill Hiranyakashipu immediately, despite the benedictions of Brahma. プラフラーダは偉大な献身者であり、彼自身の息子でもあり、平和を好み、真面目で敵もいないような人物であるが、ヒラニアカシプがそのプラフラーダをいじめると、ブラフマーの祝福を受けたものであっても、私はすぐにもヒラニアカシプを殺すであろう。Purport. By His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada.
Srila Prabhupada ki. Of all sinful activities, an offense to a pure devotee or Vaishnava is the most severe. An offense at the lotus feet of a Vaishnava is so disastrous that Sri Chaitanya Mahaprabhu has compared it to a mad elephant that enters a garden and causes great havoc by uprooting implant trees. If one is an offender at the lotus feet of a Brahmana or Vaishnava, his offenses uproot all his auspicious activities. One should therefore very carefully guard against committing Vaishnava Aparadha or offenses at the lotus feet of the Vaishnava. Here the Lord clearly says that although Hiranyakashipu had received benedictions from Lord Brahma, these benedictions would be null and void as soon as he committed an offense at the lotus feet of Prahlad Maharaj, his own son. A Vaishnava like Prahlad Maharaj is described herein as near Vaira, having no enemy. Elsewhere in Srimad Bhagavatam 3:25-21, it is said, Ajata Shatra Vashanta Sadhava Sadhusitana Mushana. A devotee has no enemies, he is peaceful, he abides by the scriptures and all the scriptures of blind. The devotee does not create enmity with anyone, but if someone becomes his enemy, that person will be vanquished by the strength by the granted, despite whatever benefits he may have received from other sources. Hiranyakashipu was certainly enjoying the fruitful results of his austerities. But here, the Lord says that as soon as he committed an offense at the lotus feet of Prahlad Maharaj, he would be ruined. One's longevity, opulence, beauty, education, and whatever else one may possess, as a result of past activity, cannot protect one if one commits an offense at the lotus feet of a Vaishnava. Despite whatever one possesses, if one offends the lotus feet of a Vaishnava, he will be vanquished. プラブパーダによる解説です。すべての罪深い活動の中で、純粋な献身者、すなわち、バイシュナバに対する侮辱は、最も罪が重い。バイシュナバの蓮華の足への侮辱は、非常に破壊的なので、シュリー・チャイタニア・マハープラブは、その悪事を庭に入り、多くの植物や木々を根こそぎにするという大破壊を起こす気の狂った象に例えていらっしゃる。バラモンやバイシュナバの蓮華の足に侮辱を犯すと、その侮辱はその人自身のすべての吉祥な活動を根こそぎにする。故にバイシュナバーパラーダ、つまりバイシュナバの蓮華の足に侮辱を犯すことを注意深く警戒しなければならない。ここで主はヒラヌヤカシプや主ブラフマーから祝福をもらっているが、これらの祝福は自分自身の息子プラフラーダ・マハーラージャの蓮華の足への侮辱を犯すや否や、すべて無効になって何の役にも立たなくなるとはっきりおっしゃっている。プラフラーダ・マハーラージャのようなバイシュナバはニルバイラ、つまり敵がいないと表現されている。シュリーマット・バーガバタンの他の古書でも3巻25章21節、献身者には敵がいなくて平和で宗教文献の教えを守り、その特徴は崇高であると言われている。献身者は誰にも敵意を持たないが、誰かが献身者の敵になれば、その敵がその他の源からどんな祝福をもらっていても、至上人格主神によって滅ぼされる。ヒラヌヤカシプは確かに苦行の果実としての結果を楽しんでいたが、ここで主はプラフラーダ・マハーラージャの蓮華の足への侮辱を犯すや否や破滅させられることになるとおっしゃっている。長い寿命、豊かさ、美しさ、教育、その他たくさんの良いことを敬虔な活動の結果として所有していても、バイシュナバの蓮華の足に侮辱を犯すと、それらの敬虔な活動の結果によって守られることはない。
何を所有していても、バイシュナバの蓮華の足を侮辱すれば、必ず滅びる。解説の終わりです。The end of the purport. Shri Chaitanya Manobhishtam Sthapitam Yena Bhutale Sayam Rupa Pradhamaya Tadasi Swam Vandeham Sri Guru Shri Yuta Parakamalam Shri Gurun Vaishnavanscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Vitam Tam Sajivam Sarvetam Sarvatutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Deva Sri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakhanvitanscha He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Taptakam Shila Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhadri Sute Devi Pranamami Hari Priye Pancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhuvyevacha Patitanam Bhavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Gaur Premanande Hari Hari Bo. One of Chaitanya Mahaprabhu's chief disciples チェイタニア・マハプブのその最も主要な弟子の中で Raghunath Bhatta Goswami ラグナタ・バッタ・ゴスワミという人がいました。Had a vow in life that he would not criticize Vaishnavas. 他のバイシナバの悪口を絶対に言わないという誓いを立てたんですけれども He didn't care what the activities of the Vaishnava was. そのバイシナバがどんな行動をしてた活動をしたとしても If they were chanting Hare Krishna, he considered they're a Vaishnava and therefore I will not offend them. もしその人がハレクシナをチャンティングしていたら唱えていたらその人もバイシナバであるから決して冒涜を犯さないとそういうふうに誓ったんですね。Not even that he wouldn't offend them, he wouldn't criticize them in any way. でそうやってその冒涜を犯さないばかりかその悪口も言わないと。As Prabhu points out, when one's preaching Krishna consciousness, sometimes one has to point out obvious faults. で、プリーチングをする上でね、その他の人の悪いところを指摘しなきゃならないこともありますと、パラバタはおっしゃいました。But one has to be really careful not to then use that as an excuse to exercise the envy within one's heart to criticize others. それは自分の心の中にあるその他の人に対するその妬み心というものをより増長させるためのその手段にするような風に使ってはいけない。The Smriti Shastra says that if one is not happy when one sees a Vaishnava, this is an offense. シミリティ・シャストラの中にはもしそのディボーティーを見て幸せ、ハッピーにならなければそれはそれだけでももう非常に無礼なことだ。Of course, the Shastra also says that one may avoid Vaishnavas that are of low or questionable character. でもちろんそのシャストラの中にはそのあまり質を持ってないバイシナバのことはこう避けてもいいというふうには書かれています。You can respect them from a distance. でそういう人は遠くから尊敬すればいいんだと。It's not that you have to spend a lot of time with them. でそういう人とね一緒に長い時間を過ごす必要はありません。Because it's an important principle, or the most important principle for advancement in Krishna consciousness is sadhu sangha. でクリシュナ意識の中で素早いその発展を遂げる最も大切なことというのはサドゥサンガです。
But there are different levels of sadhus. サドゥにもいろいろなレベルがあるんですね。And even Rupa Goswami makes a point to distinguish in the Upadeshamrita that we should associate with them in various ways. ルーパゴスワミもウパデシャムリタの中でさまざまな段階にあるバイシュナムとどういうふうな交際をしていくかということを書かれています。Krishneti yasya kiritam manasa adriyeta dikshasti chet pranati bhishta bhajantamisham shushushaya bhajanabhiknamananyamanya indari shunya hridamipsita sangalvabhya. In this verse from the Upadeshamrita, number 5, he names 3 levels of Vaishnavas. そのウパデシャムリタの中でその第 5節のところですね。そこでその3種類のバイシュナバがいるというふうに言っています。The first level is anyone who says Hare Krishna. その最初の段階のバイシュナバというのはハレクシナとこう言う人ね。Prabhu kahe jarmukhe shune ek bar. Chaitanya Charitamrita, Prabhu kahe. The Lord says, jarmukhe shune ek bar. If one time I hear somebody say Hare Krishna. チェイタニア・チャラタムリタの中では、その主は誰でも一回でもそのハレクシナという名前を唱えれば、Krishna Nam Shei Puja. For that person, I offer my respect. その人に私は尊敬の礼を捧げます。They're the best of all the rest of the people in the world. They can say Hare Krishna. 世界中にいる人たちの中でも、その最も素晴らしい人として私は尊敬します。So that respect is there. そういう尊敬はそこにあるんですね。Based on Shastra. シャストラの中にもちゃんとそれが As 書かれてい Devahuti ます。 says that Tanamadeha Pravanada Kirtanaj Yet Pravanat Yet Kirtanada Pi Kvichit Shvadho Pi Sadya Savanaya Kalpate Kunak Punasta Te Bhagavanu Darshanat and Aho Batashwa Pachato Gariyanya Jiva Grevartate Namatubhyam Te Pustapas Te Juhuvu Sasna Arya Brahmanachur Nama Granantiyete. In these 2 verses, she establishes that anyone, even from a position of, from the lowest position of material birth, デバフティはこの2つの説の中で、この物質世界でもって一番その最下位の段階で生まれた人であったとしても、who says Hare Krishna, ハレクシナを唱えれば、is known to have already performed great Vedic sacrifices. その人はすでにその素晴らしいベーダの儀式を行った人というふうにして知られます。Gone to holy places. そしてそのすべての聖地にも訪れた人だと。And such a person can overcome the bad karma of the past. でそのような人は過去の悪いカルマを乗り越えることもできます。By the quality of their chanting Hare Krishna. それはハレクシナを唱えるその質によってですね。So much so that such a person who chants Hare Krishna そのような人がハレクシナを唱えれば、is considered eligible to perform Vedic sacrifices. Means that their low-born status has changed. Their prarabdha karma has been eliminated. プラブラッタカルマというその生まれながらに持っているカルマ、それがもうなくなったということで、儀式をすることさえもできます。And then Rupa Goswami gives the second level, which is someone who's initiated. でルパゴスワミがくださっているその2番目の段階というのは入門を受けたバイシュナバです For ね。such a person, one should take the trouble to offer obeisances. First level, one should offer obeisances in the mind. Second, one should give bodily obeisances. 最初の段階にいるディボーティーにはその頭の中で尊敬の礼を捧げる。で、2番目の段階にいる人は自分の体を使ってその人にオベイセンスをする、礼をする。And the third level of Vaishnav, Rupa Goswami says, Nindari Shunya. It's the person's heart is free from the propensity to criticize others. 3つ目の段階にいるバイシュナバというのは、その人の心の中には他の人のその悪口を言うという、そういう傾向がない、そういうディボティのことを言います。One, he says, should try to get the association of such a person. そういうような人との交際を求めなければいけない。They should render service and try to listen and give one's life. そしてそういう人に仕えて自分の一生をそういう人のために使うようにしていかなきゃいけない。So
Chaitanya Mahaprabhu was asked once, who is a Vaishnava? で、チェイタニア・マハプラブは、バイシュナバというのは一体どういう人なのかというふうに聞いたことがあります。And in one instance, he said, Asatsanga tyage Vaishnavachar. He said a Vaishnava is somebody who avoids bad association. で、その聞かれたことがありますね。で、バイシュナバというのは悪い交際を避ける人だ。So he established the principle of how association is the key principle for advancing in devotional service. だからその交際というのは、ディボーティーのとの交際というのは、この敬奉師において高まっていく本当に一つの大切な鍵であるというふうに言っています。And on the positive side, the Shastra says again and again how one should take advantage of Vaishnavas. で、肯定的な面ではね、そのシャストラ文献の中にもそのバイシュナバとの交際を活用していかなきゃいけないというふうに言われています。One should try to get their という association. のは、それはそのアソシエーションをしなきゃいけない、交際をしていかなきゃいけないというふうに言われてい In ます。 fact, one should try to serve them. で、そういう人たちにも使えなきゃいけないということも言っています。In this same seventh canto, Prahlad Maharaj says, Naisam matistavarukraman rinspi shart yanarta pagamo yadartaha mahiyasam padarojopi shekam niskinchananam na vranita yava. That one can only advance in devotional service if one gets the dust from the feet of a pure Vaishnava. で、そのバガヴァタムの7巻のところで、プララダ・マハラージはこのように言っています。そのバイシュナバに使えることによって、そのバイシュナバの、純粋なバイシュナバのその蓮華の未足の誇りを取ることによってのみ、あなたの精神生活が高まることができるでしょう。He says you should take a Rajobhishekam, means an abhishek, but with the dust that you get from the feet of a Kinchana Vaishnava. Kinchana means a Vaishnava doesn't have any other consideration in his or her heart except for serving the Lord. アキンチャナバイシュナバというのは主に仕えるというそういう望み以外何も持ってないそういう人ですね。そういう人のその未足足のところにある誇りでもって自分の体をこう水浴びさせるようにねこう覆わなきゃいけないというふうにプララダ・マハラジは言っています。And in the fifth canto, there's a similar verse spoken by Jad Bharat to Maharaj Rahugana. で、バガヴァタムの第5巻のところに、マハラジ・ラフガナに、何バラタだっけ？ジャドバラタが話した言葉があります。Rahuganai tattapasanayati, the chejaya nirvapanad grihadva, the chandasadnaiva jalagni suryar, vina mahat padarajopi shekam. He says, he lists many ways in which you can't become a pure devotee. You can't attain devotional service. でそこにはその本当に純粋な敬愛奉仕に達することができない方法で純粋な敬愛との交際が得れない方法っていうのが書かれてるんですね。If you are a perfect grihasta, you follow all the rules of grihasta ashram. でもしあなたがその完全なその世帯者であって世帯者のその規則というのをすべて守っていた。Or you're the perfect sannyasi, you follow all the rules of the sannyas ashram. でもしあなたがサニヤシであればサニヤシの規則を全部厳格に守ってた。Or vanaprastha. でバーナプラスタも同じですね。Means you can only wear tree bark. バーナプラスタっていうのは木の皮だけ切ることができる。You can live off of things that you find in the forest. で森の中で見つけること、そういうものだけを食べて生活する人。Or if you go to the mountains and find a cold pond to sit in during the winter time. あるいはその山の中に行ってものすごい冷たい湖の中でそこに座ってね瞑想する。Or during the summer you go to the Thar desert near Pakistan and you sit with the hot fire around you. あるいはそのパキスタンのタール砂漠の中でその周りに火がついてるね火の中で座って瞑想する。All these things will not bring you to bhakti. でそういうことをすべてしたとしてもあなたにバクティがもたらされることはありません。He said, without vina mahat pada rajopi shekam, unless you find a great soul. 偉大な魂を見つけて。And again, he says, Rajobi Shekam, same thing. You have to take the dust from that great soul's feet and smear it on your body. 偉大な魂の未足についているその誇りを自分の体中に塗りつけることによって。This is both figurative and literal. でそれはそういう比喩でもあるし、実際にそういうことをやってもいいんですね。Figuratively, it means that one should
render service by hearing from such a person and also doing a bodily service, doing some menial service. でもちろんそういう人たちに使えたり、あるいはそのもう本当に下働きのようにね、そういう人たちにその体でもっていろいろ使える。Like Srila Ishvara Puri served his spiritual master, Srila Madhavendra Puri, by doing menial service. 石原プーリーはその自分のそのスピリチュアルマスターであるマダベンダプーリーにその本当にもう下働きのようにこう謙虚に使えた。Before he left this world, Madhavendra Puri displayed the pastime of being an invalid. で、そのマダベンダプーリーはその亡くなる前に自分がもう動けなくなる状態であるっていうそういう活動リーダーみたいなのをね示したんですね。And as his disciple and servant, then Srila Ishvara Puri took care of all the bodily needs that his spiritual master was unable to do. で、その石原プーリーはもう自分のスピリチュアルマスターが自分では何も体のことを面倒見ることがテイクケアすることができなかった。彼はそういう意味でもう全ての肉体的なやらなきゃいけないことを全部そのスピリチュアルマスターのためにやったわけです。When somebody is invalid, then you have to do everything for them. You have to clean them and you have to dress them. そういう動けない人の時にはね、その人たちをそのお風呂に入らせたりね、いろんなことをやらなきゃいけないですね。体を清潔にしたり。And he received, did Srila Ishvara Puri blessings from Madhavendra Puri. で、それで石原プーリーはマダベンダプーリーから恩恵を授かりました。And so great were those blessings that Srila Ishvara Puri was able to serve Lord Chaitanya as his spiritual master. そしてその恩恵でもって彼はチェイタニア・マハプルブに使えることができるようになりました。So this is the way in which one has to receive the dust, figuratively, that one does this menial service. で、それはその形の上でね、その純真な敬愛者に本当にこの心から下男のように使える、しもべのように使える。And in the Sri Chaitanya Charitamrita, Kalidas shows the literal way in which one has to take the dust. で、チェイタニア・チャリタムリタの中では、その直接どういうふうにね、使えるかということについて、チェイタニア・チャリタムリタの中で書かれています。Kalidas was a great Vaishnava. カリダスは非常に偉大なバイシナバでした。And his goal in life was to take the dust from the feet of every Vaishnava in Bengal. で、彼の人生の目的っていうのは、ベンガリにいるそのすべてのバイシナバのその足のね、誇りを取ることでした。And also to take the remnants of their food. そして彼らの食べ物の残り物を食べることでした。So that was what his occupation in life was. That's his job. それがもう彼の人生の職業だったんですね。He worked very hard at it every day. 毎日それを一生懸命やってた。For instance, as an example of how he conducted himself every day. 例えばその一日ね、その彼はどういうことをしたかというと、One day he went to the house of Jadu Thakur. ある日そのジャドゥタクーラのうちに行きました。And he brought him nice ripe mangoes. すごいその美味しいね、完熟したマンゴーを持ってったんですね。He came into the house of Jadu Thakur and his wife. ジャドゥタクーラと奥さんのうちに入っていきました。He offered his obeisances. オベーセスをして、He offered them the mangoes. マンゴーをあげました。And he said, I have two requests. 私はね、2つだけあなたにお願いがあります。One is that you put your lotus feet on my head. 1つはあなたのその蓮華の御足を私の頭の上に置いてください。And the second is that you please eat these mangoes and then give me the remnants. で、2つ目はこのマンゴーをどうぞ食べて、その残り物を私にください。Jadu Thakur said, "You're a great soul. I am nothing. I can't do these things." ジャドゥタクーラはね、あなたはこんなに偉大な人だと、私はそんなことはあなたに対してできませんと言ったんですね。So Kalidas left the mangoes and he went outside and he hid in the bushes. カリダスはそこでそのマンゴーを彼らにあげて、そして外に出て行って、その草の陰に隠れていました。
Jada Thakur's wife prepared the mangoes and brought them to her husband. でジャダタクラの奥さんがマンゴーをちゃんと切って旦那さんに持ってったんですね。In his mind, he offered them to the Supreme そ Personality し of て God. ジャダタクラは頭の中でそのマンゴーを最高人格出身に捧げました。 And he and his wife ate those mangoes, そして彼と奥さんがそのマンゴーを食べたんですね。 leaving only the pit and the でそこに skin. 残ってたのは皮とその種だけです。 And Jada Thakur's wife took the mangoes, remnants outside, and threw them into the ditch. それでジャダタクラの奥さんがその皮と種をね、その穴のところにこう放り投げたと。捨てた In んで those すね times, there was a little pit outside the house where you throw all the organic matter. でその頃はね、そのオーガニックのものは、有機のものは食べた後のいろんなカスですね。そういうものを捨てる穴が庭にあったわけです。 There was no plastic. プラスチックもなかったし、 It's only clay and leaves and all things that would biodegrade. その粘土とか、そのちゃんともう破壊される、自然によって破壊される、そういうものしか使ってなかったから。So that's where Kalidas hid. でそこにカリダスが隠れてたわけです。 And when he saw the mango remnants, he came out from hiding. でマンゴーの残り物がそこに捨てられるや否や、彼はその自分が隠れた場所からバーッとこう出てきたわけ And で he took those and he considered it the greatest nectar. で彼がその残り物がね、もう本当に素晴らしい、最も素晴らしいネクターだと思って。 Because he had so much faith in で Vaishnavas. それは彼はバイシャルマに対してものすごいその信頼を置いていたからです。 And he licked and sucked those remnants. その残り物を舐め回してね、食べたわけです。 Later on, Chaitanya Mahaprabhu gave him a benediction that he didn't give anybody else. で、その後にチェイタニア・マハプブは他の人にあげたことのない恩恵というのをそのカリダスにあげました。 Every day when he'd go into the temple, at Lord Jagannath's temple, で、毎日チェイタニア・マハプブはジャガナタのお寺に行くんですけれども、 Mahaprabhu would wash his lotus feet outside the temple in the designated place. マハプブはその決められたところでお寺の外でね、足を洗いました。お寺に入る前にね。 But he had forbid anyone to take that water. でもその水は誰もその飲んではいけないというふうに言いました。 But one day, while he was washing his lotus で feet, もある日、その彼がその足を洗っているところに Kalidas カリ came ダスが来 from ました。 behind, そして後ろからこうついてきたんですね。 and he held out his hand to catch the water coming from Mahaprabhu's で、 feet. マハプブの足からこう垂れ流れるその水を手ですくいました。 It was Charnamrit. それがチャラナムリタ。 And so he took it like this once, で、それをそうやっていっぺんでわーっと Twice? 1回、2回、3回と飲んだわけですね。 and then Mahaprabhu turned around and said, enough. で、マハプブがそれを振り返って、もうそれで十分だ。 And Kaviraj Goswami writes that Mahaprabhu allowed Kalidas this special mercy because he knew that Kalidas had unlimited faith in Vaishnavas. で、そのカビラジ・ゴスワミは、チェタニア・チャラタミリタの中で、マハプラブが彼にそれを許したのは、そのカリダスがバイシナバに対してものすごいそういう強い信念を持っていたからだというふうに書いています。 So Kaviraj Goswami says everyone should take advantage of these three substances that are very powerful. で、カビラジ・ゴスワミは、その3つのことをね、みんな誰もがやらなきゃいけないというふうに言っています。One is the dust of the lotus feet of pure devotees. 純粋な敬愛者の見足のその誇り。 Another is the water that has washed their lotus feet. もう一つはその足を洗った水。 And the third is the remnants of their food. で、3つ目は彼らが食べた残り物。 When we get the prasadam from the Supreme Personality of Godhead, the bhoga is offered, and then we get the remnants. で、最高人格主神にボガが捧げられて、それが下がってきた私たちがプサーダムをいただきますよね。This is called Mahaprasad. それはマハプサーダムと言います。 Not just prasad, but ただのプサー Mahaprasad. ダムではなくて、マハプサーダムと言います。 And then if a Vaishnav, pure Vaishnav, then just takes the Mahaprasadam, then the remnants that he leaves is called Mahaprasadam. そしてそのマハプサーダムが純粋な敬愛者が食べて、その人が残したものを食べる。その残り物というのはマハプサーダムと言います。So
Kaviraj Goswami says one should take advantage of these very powerful substances. で、カビラジコスワミはそういうものすごく力のあるね、ものというものをちゃんと利用して食べていかなきゃいけないと。And there's stories in the Chaitanya Mangal about Lord Shiva trying, or Lord Narada Muni trying to get the remnants of Lord Narayan, and then Lord Shiva trying to get Mahaprasadam from Narada Muni. もう一回。It just Narada Muni got some Mahaprasadam from Lord Narayan. で、ナラダムニはナラヤンからそのマハプサーダムいただきました。But he did so in a very sneaky way by asking Lakshmi Devi to give it. でもそれはそのラクシミデービーからこうもらえるようにこう策略したわけですね。And then later on, Lord Shiva, when he heard that Narada had got this, he said, "You didn't save any for me?" で、シバがナラダがそれをもらったということを聞いたときに、私には何も取っといてくれなかったのかって言ったん But ですね。 he had a tiny piece of that Mahaprasadam left. でも、ほんの小さなそのマハプシャーダムが残っていました。And when Lord Shiva took that, he went crazy and started dancing in such a way that he might have destroyed the whole universe. そのシバがそのもうほんのわずかなプシャーダムを取ったとき、食べたときにエクスタシーになってダンスを始めて、もう宇宙上を壊すばかりのその勢いでね、踊り始めました。And Parvati, his wife, came to break him out of his trance because she saw that the universe was getting shaken up. で、シバの奥さんであるパラバティがそこに来てね、その彼があまりに激しく踊ってるのでね、この宇宙中がこう揺れ動いてると。で、それを止めに来たんですね。And then she asked him, "Why are you dancing like this? It's not the time to destroy the universe." なんでこんな風に気違いのように踊ってるのか、今はね、その宇宙を壊す、破壊する時期じゃないじゃないですかと言ったんですね。And she told him that he told her that he had the story of how he had gotten his Mahaprasada. で、その自分はこのマハプサーダムを少しもらったというその話を彼女にしたわけです。And she said, "You didn't save any for me?" それ彼女が、私には何も残してくれなかったの。 He said, "This is a very rare thing. It's only for special people. Women, they can't have it." で、これはすっごいスペシャルなものでね、女性なんかとてもじゃないけどこうもらえるものではない。And Parvati became so angry, and she made these prayers, and because of that, she had a vision of Chaitanya Mahaprabhu. で、パラバティはそこでもってものすごく怒りまくってで、そのためにそのチェイタニア・マハプラブーのその姿がビジョンがこう出てきたんですね。And she prayed to him that when you come in Kali Yuga, you make sure everybody gets Mahaprasadam, that whether they're from whatever caste they're from, whatever body they're in, even the dogs, they should be able to get. で、あなたがカリユガに現れるときにはね、どんな人が、その人が女性であっても、その犬を食べる人であっても、最下級のそういう段階にある人であっても、すべての人があなたのマハプサーダムがもらえるようにしてくださいと。So the Shastra goes into detail about the importance of worshiping Vaishnavas and the remnants of their food and the dust from their feet. ですから、そのシャストラの中には、バイシュナバに仕えて、彼のその見足の誇りをもらい、残り物を食べ、そしてその足を洗った水を飲むということの大切さということが書かれています。So today's verses give the opposite side. で、今日の説はその反対のことが書かれていますね。What if you offend a Vaishnava? バイシュナバをそのバイシュナバに対して冒涜を犯したらどうでしょうか。 Or you offend the dust from the feet of the Vaishnava? あるいはバイシュナバの足の誇りに対して無礼を犯したらどうなるんでしょうか。 This dust is called the dhulis. その誇りというのはドゥリーというんですね。And the dhulis, they're actually personified. There's the personified foot dust of the Vaishnavas. で、ドゥリーというのはそのバイシュナバが権限化して、バイシュナバがその擬人化した形なんですね。And if you offend the dust of the feet of Vaishnavas, you may offend the Vaishnava and the Vaishnava will forgive you, but the dhulis may not. だから、バイシュナバに冒涜を犯してもバイシュナバは許してくれるかもしれない。しかし、そのバイシュナバの未足の誇りに冒涜を犯せば、決して許されることはありません。So if one doesn't do anything else
except not offend Vaishnavas, one could be successful in devotional service. で、敬愛奉仕でもってね、そのバイシナバに冒涜を犯さないっていうことだけを一生懸命守っていったら、あなたはその中で完成を遂げることができるでしょう。But Chaitanya Mahaprabhu made very specific point that one should not offend Vaishnavas. で、チェイタニア・マハプラブーは絶対にバイシナバに無礼を犯してはならないというね、特別なことを言いました。Jadi Vaishnav aparad uti hati mata upadeve chindi tar shuki jaya pata. He said, Jadi, if one offends a Vaishnava, if one makes Vaishnava aparadha, もしバイシナバアパラダを犯してしまったならば、Jadi Vaishnava aparadha utim hatimata. He called this the hatimata. それをハティマタと呼んでいます。This means the mad elephant offense. それはキチガイ像のオフェンス、キチガイ像の冒涜と言われています。Elephants shouldn't go in the garden. で、象はね、やっぱりその畑とか庭に入ってはいけませんよね。Because even just walking around, they'll wreck your whole という garden. のはもう大きいもんですからね、その庭に入ったり畑に入ったりするだけでもうそれを全部ダメにしてしまう。Even when they're gentle, they'll ruin your たと garden. えそう入ったとしてもダメにしてしまいますね。 What to speak of they become angry? でところが彼がその象がね、その I've seen 怒ったらどうなるでしょうか。 I've seen videos of elephants becoming angry. 象がね、その怒り狂ってるそういう私は映像を見たことがあります。 They pick up cars and just start もう throwing them 車を around. ね、もう持ち上げてそれをそこら中にこう They can 投げ散ら smash す whole towns. で街中を壊してしまうこともできる。 They become disturbed, angry, and they go through and they'll just flatten the whole town. でそうやってもう本当に怒り狂うともう街を全部ね破壊してしまうことができるほどの力があるわけです。 So Mahaprabhu used this analogy for emphasis でマハプラブーはこの例を使ってその点を強調しているわけです。 because he was giving the metaphor of a garden. でそこでその庭というね、まあ比喩をしていますけれども、 as representative of the field of devotional それ service. は敬愛奉仕のその場所という意味ですよね。それをしている場所という意味ですよね。 And he said that as devotees, we're gardeners. で、敬愛者というのはその庭を守っている庭師ですね。 So if you offend Vaishnavas, then it's like letting a mad elephant into your garden. で、だからそのバイシナバに冒涜を犯すということは、そのキチガイ像をその庭の中に連れてくるということになります。 Upadeva chindetar shuki jaya pata. So he said that the elephant will come in and it'll crush everything. 像が入ってきてすべてのものを潰してしまう。 And the very tender creeper of devotional service that's growing in the heart of the devotee will be killed. ディボーティーの心の中に成長している本当にまだ柔らかい新芽ですね。それがすべてダメになってしまう。 So Vaishnavism means to worship Vaishnavas. でバイシナビズム、バイシナバ主義というのはバイシナバを尊敬するという意味です。 Krishna says, one who says he's my devotee is not my devotee. でもしあなたがね、私は私のディボーティーって言ったら、あなたはその人は私のディボーティーではないと言っ But てい one ま who す。 says he's the devotee of my でも devotee, he's my そ devotee. の人が私のディボーティーのディボーティーのディボーティーだと言ったら、その人こそが私の本当の敬愛者。 And then the Chaitanya Bhagavat, the author Vrindavan Das Thakur says, チェイタニア・バガバタの中で、ベンダベンダ・サクラはこう言っています。 if one is a devotee of Lord Narayan, もしその人がナラヤンのディボーティーであったら、 maybe he'll attain success. もしかしたら成功を収めることができるかもしれない。 But if one is a devotee of Lord Narayan, there's no し question かし、ナラヤナ he'll の definitely have devotee success in devotional service. であったら、もうその人が成功を収めるのはもう疑う余地もありません。 So now we'll take a few reflections or questions. Question. Yes. そのバイシナバに使える、純粋なバイシナバには使えるというのが最初にありましたけど、何かその純粋なバイシナバへの奉仕というものの中で、これがベストな奉仕だっていうのがあるんですか？ So you said you have to serve the pure devotees, but is there the best way to serve in that service? Is there a best way to serve? What is there a best way to serve pure devotees? There's many services. Mm-hmm.
Well, service means to find out what a person likes and wants. で、奉仕というのは使えるということはね、その相手の人が一体何を望んでいるか、何が欲しいのかということをちゃんと見極めるということですね。If a devotee asks you, please bring me a glass of water, でもしそのディボーティーがね、お水を持ってきてくださいと言ったら、and then you think, let me do one better, I'll bring a glass of milk. でもまあそれです。水と言われたけれども、本当は牛乳の方がいいんじゃないかと。で牛乳を持ってきたとしますよね。This is not really, it's not well, it's not good service. それはいい奉仕とは言えません。Of course, on the other hand, if you know the Vaishnava well enough, and the Vaishnava says, I want a glass of water. でも本当にその相手のバイシナバのことを本当によく知ってる人がね、いて、で、そのバイシナバが水を持ってきてくれと言った。But you happen to know for a fact that he's just being humble and he really wants milk. でも、そのバイシナバは本当はね、ミルクが欲しかったんだけれども、その人はものすごく謙虚でつつましいために水って言ったっていうことが分かれば。And then you bring milk just at the temperature you know that the person likes. その相手の人がもうその大好きなね、その温度のミルクをね、こう持ってってあげる。This is a first class service. それがファーストクラスのサービスですね。So for serving anybody, one should find out what the person likes. だから誰に使えるにしても、その相手の人が一体どういうものが好きなのかっていうことはまず知らなきゃいけない。Like most Vaishnavas, Vaishnavas are described as being oceans of compassion. バイシナバというのは、その同情心が溢れている同情心の大会として知られています。Satydev Prabhu has to go give his China class. チャイニーズのクラスに。Hare Krishna. Thanks, Vice. Wonderful class. Thanks, Satya. See you in a little bit. Yeah. What was I saying? What were you Something about the ocean. Oh, yeah. So the Vaishnavas are always thinking how to expand the Sankirtan movement. バイシナバというのはいつもね、このサンキルタン運動をどうやったら大きくできるかということを考えています。And it's not possible to do it alone. それを一人でやることはできない。So just as Rupa Goswami is praying when he's chanting, that he can have many tongues and many ears. で、ルーパゴスワミがそのチャンティングをしているときにね、自分にはもっとたくさんの舌があってね、チャンティングすることができたらなっていうふうに祈ってましたよね。The devotees of Lord Chaitanya are thinking, please, if I could have first-class people to come and help me spread the Sankirtan チェイタニア・マハプルのそのディボーティーたちも素晴らしい敬愛者がたくさん来て、このチェイタニア・マハプルのこの運動をね、どうやってたくさん広めていくことができるかということをいつも考えています。They become like the extra tongues and arms and legs to help that person でそう spread いう the ディボーティー Krishna は consciousness. その運動を広めていく上で、そのエクストラの舌になったり手になったり足になったりして、ますますこう大きく広めていくことができるようになるからです。My godbrother Guru Kripa told me that when he just joined the Krishna consciousness movement, he heard there was an opportunity to go to India to be with Prabhupada. で、私のゴッドブラザーのグルクイッパさんという人がいるんですけれども、彼が最初にこの運動に参加したときに、そのインドにね、行く、そういう機会があったんですね。And so, against all odds, he was able to collect money for a ticket and go to India to be with Prabhupada. で、そのプラブパと一緒になるために、インドに行く機会のために、何とかしてこのお金を集めて、いろんなことがあったんですけれども、行けるようになったと。And at that time, there were not that many devotees there with Prabhupada. で、プラブパだとインドに一緒にいたディボーティーはその頃はあんまりいなかったんです。So you could go in and sit with Prabhupada in his room for darshan in the evenings. だからインドに行ったらプラブパの部屋にね一緒にいて毎日こうダルシャンを受けることができた。You could get some service like putting the chandana on his チャンダナをねプラブパの額につけたりするそういう奉仕もすることができた。And he was a brahmachari then, Guru Kripa, and he was very eager to get service. でグルクリッパさんはその時にブラマチャーリーだったので
もういろんな形でそう使いたいと思ってたわけです。So he was coming to all the darshan. で、そうやってそのダルシャンに毎日こう出席してた。And anywhere Prabhupada went, he would go. で、プラブパードが行くところにはどこでもついてた。And he tried to do any kind of service he could で、 get. どんな奉仕もね、やりたいと思っていろいろやった。But he said, Prabhupada never acknowledged me. しかし、プラブパード一回もそれを認めてくれなかった。He didn't talk to me. 私にも話しかけてもくれ He なかった。barely looked at me. 私の方をね、見てくれることもなかった。And then Guru Kripa got a chance to go with a few other devotees on Sankirtan down to South India. で、ある日、そのグルクリパが南インドの方にね、他のディボティたちとサンキルタンに行く機会が与えられました。It was groundbreaking. No ISKCON devotee had been there yet. で、そこはまだね、そのイスコンのディボティが行ったところもない場所だったんですね。They went to Coimbatore, way down south, コインバトラっていうその南の方に行ったんですけ and ど。 a few other places. で、他のところも行きましたけれども。 And they preached. で、そこでもってプリーチングをしたわけです。 And they got in the newspaper. で、そこで彼らの活動が新聞に載ったんですね。 Look, here's these white こ Vaishnavas ういう preaching ね、 in 白 South 人の India. バイシナバがね、南インドでこうやって布教してると。 And he told me when he came back, で、その帰ってきたときに、Prabhupada immediately started paying attention to で him, もう直ちにね、彼の方にその注意を向けた。 speaking to him. で、彼に話しかけ He て。 said, then he said, now I understood what service meant. で、その時に初めてね、その彼が、その奉仕というものはどういうものかということが分かったと You 言い can ま do した。 some service to fold dhotis and bring things. で、もちろんそのドーティーを畳んだりね、食べ物を持ってきたりする奉仕もすることができる。 But Prabhupada always emphasized going out and preaching. でも、プラブパードが強調したのはいつもね、ちゃんとそのプリーチングをしなさいということを強調して Prabhupada おっしゃっていました。 In the Adi Lila of the Chaitanya チェタ Charitamrita, ニューチャータプリタのアディディラの中でプラブパードはこうおっしゃっています。 how in the absence of one's physical absence of one's spiritual master, the instruction should become one's life and soul. で、もしね、その自分のスピリチュアルマスターがいなくても、その人がスピリチュアルマスターの教え、そしてその指示に従うということ、それがあなたの人生の一番大切なことにならなきゃいけないと。So devotees, they listen very carefully to find out, what is it that the Vaishnava wants. ディボーティっていうのは、そのバイシナバが望むことは一体何であるかということをね、本当に注意して聞かなきゃいけないんですね。 Of course, Vaishnavas are very merciful, so if you do anything, they remember it. もちろんバイシナバというのはとても慈悲深い人たちですから、何をしても喜んではくださいますけれども、I once was given some vitamins to take to Bhakti Vaibhav Puri Maharaj. バクティバイバーブプーリーマハラージのところにそのビタミンをね、持っていくようにっていうふうに一回言われたことがあるん He で was すけれども、 Prabhupada's godbrother, で彼はプラバパーダのゴッドブラザーでし and た。 I didn't know who he was. でも私はその人がどういう人かわからなかった、知らなかった。 But one of my godbrothers used to bring him vitamins every year during Kartik. で、私のゴッドブラザーがそのカーティックの時にその彼にいつもそのビタミンを持ってってあげてたんですね。And he wasn't going that year. で、その年にその友達が行かれなかったから、So he said, you take them for me. 私が頼まれたわけです。私にそれを持ってってくださいとね。 So when I got to Vrindavan, I asked my godbrother Bhuvaneshwar, where does Bhakti Vaibhav Puri Maharaj live? で、そこの私のゴッドブラザーに、ブンダーベンにいるそのゴッドブラザーで、ブバネシュワラさんっていう人がいるんですけど、その人にバクティバイバーは何 Bhakti Vaibhav Puri Maharaj. バクティバイバープリマハラージはどこにいるんですかとこう聞いたわけです。 So he took me down to his place. で、そこの彼のうちに連れてってくれました。 And Maharaj was old at that time. もう彼はすごく年を取ってたんです He ね。 was sitting by himself. 一人で座っていました。 So I came and I offered で obeisances. そこに入っていって、尊敬の礼を捧げました。 I gave him the vitamins. そしてバイタミンを差し出しました。 And he took the vitamins and put them on his head. その人はそのビタミンのね、ピンをね、頭の上にこう乗せたんですね。 He said, this is life. で、これこそが人生。 It was such appreciation. そうやってものすごく喜んでくれたわけです。 And I was only the delivery boy. で、私はね、それをただ持ってきただけですよね。 So I offered my obeisance and I left. そしてそこでまた尊敬の礼を捧げて、そこから出てきました。 And later I found out he was asking for me. で、後にね、後で分かったんですけれども、そのマハラージが私のことを探してた。And he said, this big fellow came 大きな人がこう来た。
He brought me vitamins, 私にビタミンを持ってきてくれた。 and then he went away. でもすぐそこから出てった。 And then, so anytime I would go to see him, he'll always remember and だ appreciate から it. いつも私がね、その彼に会いに行くと、マハラジは私のことをいつも覚えててください。 So any sincere service that we can do for a だ Vaishnava か is, らバイシナバに対してね、私たちができる、もう本当に心からするそのサービス奉仕というのは、 is actually something Krishna appreciates. それはその人だけでなく、クリシュナが喜んでください。 Because Krishna is always trying to serve his pure devotees. で、クリシュナというのは常に彼のその純粋な敬愛者に使えようとしてるわけですから。 But the pure devotee will never take anything で from も Krishna. 純粋な敬愛者というのは決してクリシュナから何かを取ることはありません。 Prabhupada's motto in life was everything for Krishna, nothing for me. プラブパータのその人生のモットーというのは、すべてのものがクリシュナのためであって、私のものは何もないと。 So it's a competition それは競争なんですね。 that Krishna is trying to serve the devotees and the devotees ク are trying to serve リシュナ Krishna. はディボーティに使えようとしている、ディボーティはクリシュナに使えようとしている。 So if we can take something and give it to the pure devotee, then Krishna becomes pleased with us. だから私たちが何かをその敬愛者にあげたら、クリシュナは私たちの行動に対して喜んでくださる。 And this is the way to actually advance in で devotional それこそ service. がその敬愛奉仕でもって高まっていく方法です。 And thus ends today's Srimad Bhagavatam class here at New Gaya Dham. What's that? She had a question. Today we hear about the criticism of Vaishnavas. What about the gossiping? Today we heard about criticism of Vaishnavas, and she said, what about gossiping? で今日はバイシュナバに対するその悪口を言うとかね、そういうことを聞きましたけれども、じゃあゴシップ、噂話ですね。そういうことはどうなんですか？ Gossip is called Gramya Kata, 噂話というのはグラミアカターと言います。 the talk of the town. その町中の人が話していることですね。 And it's usually wrong. 大体はあまり正しいことではない。 And 本当のことは話してない。 there's a specific injunction in the scripture to not speak gossip. で、その経典の中にもね、その噂話をしてはいけないということが書かれている場所があるんですね。 So if anyone would like a special way to advance in devotional service, 敬愛奉仕において特定な方法でこう高まっていきたいと思う人、 he or she can make a vow that I won't indulge in gossip. その人は絶対に私は噂話をしないという誓いを立てることもできます。 And if you do that, then you'll stand out. で、それをね、守っていけばね、やっぱり目立つんですよね。 In fact, somebody might become angry at you. で例えばそういうことに対して他の人がね、怒るかもしれない。 They give you some juicy gossip. でものすごくね、こう、ジューシーなね、噂話をね、こう持ってくるかもしれない。and you do not respond. でそれに対して自分は何の反応も示さない。 They may think, what's wrong with you? そしたらどうしたのあなた一体どうなっちゃったの This is a perfectly good piece of 本当に素 gossip. 晴らしいね、ゴシップ、噂話なのに。 But then afterwards, they'll thank you. で They'll もやっぱ appreciate り you. 後になればね、そういう人たちもきっとあなたに感謝するようになるでしょう。 When you don't give energy to that, でそういうものにね、自分のエネルギーをこう与えてはいけない。 everyone benefits. その与えないことによって、周りの人もその恩恵を受けるわけですね。 And one of the best ways to not engage in gossip で、そのゴシップをしないということ、それに対して一番最良の方法というのは、 is to talk about Krishna, クリシュナのことを話すということです。 even preemptively. Preemptive Do that before anybody brings あ up その any で gossip. 他の人がその噂話を持ってくる前にね、もうクリシュナの話をする。There's a lot of juicy gossip about Krishna, but it's bona fide. クリシュナのクリシュナのクリシュナのそのジューシーなゴシップ、その噂の話っていうのはもうたくさんあるわけですよね。Like people like stories about what happened to somebody else. でみんなね、一体他の人がいて何をやってるか、どんなことが起こったかっていうことを聞きたいと思ってます。So there's so many interesting things that happened to Krishna. でも、クリシュナのお話の中ではね、
さまざまなそのいろんな面白いことが起こった話っていうのがあるんですよね。Sometimes during Kartik in Vrindavan, ヴェンダーベンでそのカルティックの時期に、every day all the devotees who live at the ashram, we sit down together for prasadam. そのプサーダンの時にみんなそこに住んでるディボティたちがその一堂に集まって食べるんですね。一緒にいるんですね。So in the morning breakfast, I sit down. Jayadvaita Maharaj should be on my left side. で、その朝食の時に座ると、ジャヤドゥテマハラジが私のその左側に座ってる。So then he says, "Did you hear? 聞きました？ Hear what happened?" 何が起こったか聞いた？ I said, "No, what happened?" He どう goes, したんですか？ "Pretty heavy." すごい大変なことらしいですよ。So what? 何が起こったんですか？ Somebody was killed? What 誰 happened? かが殺された。どうしたんですか？ He goes, "Yeah, somebody was killed." いや、誰かが殺されたんです Who? よ。 What? 誰がどこでどうして？ Krishna killed a big snake. クリシュナがね、大きな蛇を殺したんで All his すよ。 friends walked in the mouth. で、クリシュナの友達がみんなその蛇の口の中に入ってったんですね。 Krishna walked in after him. で、クリシュナもそこに続いて入ってった。 He killed the snake. そしてそこで蛇を殺した。 He brought the boys back to そ life. してその蛇に飲まれた子供たちも全部助け Can you believe it? そんなこと信じられます？ And then we realized that this is what devotees do. Machita makata prana bodhayanta parasparam katayantashtamam nitya tushanti cha ramati cha. They're always gossiping about Krishna. それをディボーティがするっていうのはそういうことなんですね。クリシュナの噂話をいつもするということです。And then tushanti cha ramati cha. From that they get happiness. They feel raman. They feel pleasure and satisfaction. その話をすることによって喜びも生まれてくるし、心も満足します。But mundane gossip is the opposite. しかし俗的なその噂話というのは反対の結果になってし So まいます。 Rupa Goswami gives us this option. でルパゴスワミは私たちにそういうそのオプションをくれてるんですね。It's a little form you get when you become a devotee. ディボーティになるとその一つのそのフォームをもらう。 And there's different boxes there you can check. でそこにいろいろなことが書いてあってね、これやります、やらないとか、そこに四角いこうボックスがありますね。 So if you want the super high class devotional service, でその中でじゃもう本当にスーパーハイクラスのね、券星が欲しい人、 you can check そこにチェックを。 all the boxes. でそこにあるボックスの中に全部チェックをすることができる。 So one of those boxes says, I will not speak gossip. でその中の一つに、私はゴシップをしません、噂話をしません。 And you take your pen, 自分でペンを持ってきて、 and your hand is shaking like that. 手が震えながら、 Come on, you can do it. 大丈夫、できます。 And once that box is checked, then your life you can become peaceful. It's like, で、 don't そ do の that. ボックスがちゃんとチェックが入れば、あなたの人生もね、ものすごくこう落ち着いて平安なものになるでしょう。 And you'll notice the devotees that have checked the box. そしてそのボックスをちゃんとその印をつけた、そのディボーティーというのもちゃんと見えるようになるでしょう。 That people say, what's wrong with him? あの人ってどうしちゃったの？ He doesn't like gossip. ゴシップしてないよ。噂してないよ。 No, he checked the box. で、彼はその印をつけたから。 So we can become angry about gossip. で、そのゴシップ、人がね、噂をしていることに対して自分がそれ怒ったりすることもできる。 But the most powerful force is that you just don't do it yourself. でも一番そのね、効果的なのはやっぱり自分がその噂話をしないということです。 That's a much louder teaching. そ Than の people 方 can. がより大きく人にそのことを伝えることができる。 Thus ends today's Srimad Bhagavatam class here at Nugayadam, presided over by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada and the most beautiful Shri Shri Radha Govinda Ji and Shri Shri Nitai Gaura Sundar, Jagannath Baladev Subhadra, and all the exalted devotees of Shri Nugayadam. Go Premanande! Nitai Gaura Haribo, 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 Nitai Gaura Haribo. Nitai Gaura Haribo, Haribo,
Hari Bol Nitai Gaura Hari Bol. Vanchakalpatarishya Kripasindave Vichapatitanam Pavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Nantakudi Vaishnavindiki Jai. Jai. Thank you, Mother. Fantastic translation. Hare Krishna Prabhu, there are 3 from Chiba. Here's your favorite Prabhu, Happy Prabhu here. Happy Prabhu's there. Vanchakalpatarishya Kripasindave Vichapatitanam Pavanibhyo Vaishnavibhyo. I knew we were feeling some special Ananda today. Why we are feeling special. I'm blessed here in the house of Tapaswin and Mahatma, and we're the 3 of us drinking the nectar that comes from your mouth. Thank you so much. You're living the life of Riley down there in a special resort area. We can't wait to see you all. Hare Krishna. Hare Krishna. Yeah. 今日のヨガ